PK Senena Sayol Kudingi Putuk Saba, Namajin Namit Kudingi Putuk Saba, Sayol Girasi Folda, Nasi, December Gitang, Amadagina, December Gitang, Taret Fabri Oiba, Sayol Girasi Fol, Kudol Tamjagi. Ahan with the men, Amadagi Tang Ahum Fabri Manunda, Tabak Toba the Gut Lane Tabak Togani, Mina Toba Tabak Singtanaroi, Hengani, Sel from Buwali, Tang Mari the Gitaret Fabri Manunda Lay from Hongi, Garvar Toba, Kanabu Watkani, Ningbatung Day. Kanadaba matam manghali mahigi oinadi mayai oi amadi pakhang le sabigi oinadi chungnei breast tang amadigi tang ahum fawbugi manungda thabak charam da sarik sehing toba itan tan matam oi imung manung semdin sajandana leigani karbar toba sel tongde tang mari dagi taret fawbugi manungda pham hongi anobo pautai marup yami subanomba kanabu wali Mahigi oinadi kaide pakang sabigi oinadi thongnai Methun tang amadigi tang ahum fawbugi manungda lamda sattuna marup anobu unagani karbar tobu safatkani wakal nungaigani anobu paw tagani thabak makha sathabayagani tang mari dagi taret fawbugi manungda pham hongani sasan gi karbar sel mangani wanom sakri thangani mari matagi upai tawgani pakang sabigi oinadi thungnagani Karkar Tang amadagi tang ahum fawbugi manungda mathau yamni singani thabak yamgani ningbaga thabak kamanaroi anubu marup fangani fam hongani karbar tobu kanagani tang mari dagi taratret fawbugi manungda larik iba fongba tawgani laitin gi thabak ta pukning sangani imung manung santi oigani mahidi fazana satli pakhangni sabigi oinadi haina singnai Singha Tang amadigi tang ahum fawbugi manungda anoba marup fangani lamda satkani sana konabagi thabakta mingsat fangani mari mata saugani wakal wangani tang mari dagi taret fawbugi manungda pung isai tauba mina khangbigani lila drama gi thabakta saukatkani sasan gi karbar khanaba wali mahi gi oinadi faragani pakhang sabigi oinadi haina singnai Kanya Tang amadagi tang ahum fawbugi manungda mathau yamna singani sel satkani thaudok yamgani larik iba phongba tawgani tang mangadagi taret fawbugi manungda imung manung wakhal tinabu watkani lamda satpa kaide karbar tawba saukali mahigi oinadi phagatli pakhangle sabigi oinadi haina singnai mathangda tulla tang amadagi tang ahum fawbugi manungda imung manung sendin sajangani mari mata saugani Anobu maruk fangani sel di makung fangani wanom sakri thangani tang mari dagi taret fawbugi manungda pung isai tawba laitin gi mari leinaba thabakta tawba kanagani larik fongani mahigi oinadi kaide pakhangde sabigi oinadi muknai Brisset tang amadagi tang ahum fawbugi manungda mathau chingani wakhal sarang nagani sel makung fangani pukning leitafum khangloi mari mata thunglagani Tang mari dagi taret fawbugi manungda pham hongani wanom sakri thangi karbar ningbuthungte laitin gi thabak thoramda mari leinaba thabak saukhatli mahigi oinadi ningbuthungte pakhangle sabigi oinadi muknai Dhanu tang amadagi tang ahum fawbugi manungda anoba nungaiba paw tagani karbar chawbu kanagani pung isai chawbu kanagani sel di makhung pali Mari matagi upai tawi tang mari dagi taret fawbugi manungda larik iba fongba tawi fam hongi mathau pukning sangi mahi phajana tawi pakhangle sabigi oinadi thungnai Makar tang amadigi tang ahum fawbugi manungda thaudok yamgani mathau singani marupna yeknaba oigani sel makung pangani karbar tawba sel tongte lamda satpa kaide tang mari dagi taret fawbugi manungda lam tu yengba satli fam hongi thabakki anoba paw tai imung manung santi oi mahigi oinadi kaide pakhangle sabigi oinadi muknai Kumba tang amadagi tang ahum fawbugi manungda mathauda thawai yaugani mina masak khangbigani marup yamgani tang mari dagi taret fawbugi manungda lamda satpa kaide wanoma mai pai sana khunabagi thabakta sel fangi sa sangi mari fai mahigi oinadi kaide pakhangde sabigi oinadi thungnai Aroibida minna
ꯇꯥꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯇꯥꯡ 4ꯗꯒꯤ 8 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯞꯄꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯅꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ